Mwaramutse. Kenshi na kenshi turakunze kumva mu mashirahamwe bavuga kugabura amadividende. Mbega ijambo dividende ryoba risigura iki? Dividende ni ibice vy'inyungu y'ishirahamwe bigabanganwa hagati y'abanyamitahe bashize amafaranga yabo muri iryo shirahamwe. Ayo mafaranga bahabwa aba ari uburyo bwo kubashimira mu kubungukira ku mitahe yabo baba barashizemo. Nk'akarorero, ishirahamwe Dukore ryaronse uyu mwaka inyungu y'amafaranga 50 miliyoni. Baciye bahitamwo kugabura 10 miliyoni hagati y'abanyamitahe bashizemwo amafaranga yabo. Mu kuyabagaburira hisunzwe ibice vy'umugabane umwe umwe wese afise muri iryo shirahamwe. Si igihe cose habonetse inyungu ishirahamwe rica riyigabangana hagati y'abanyamitahe. Bivanye n'uko bumvikanye, bashobora kuyigabangana yose canke igice cayo, canke bagahitamo kutayigabura, bakayikoresha mu bikorwa vy'iterambere ry'ishirahamwe. Mu gihe mwaba mufise amajambo mwifuza ko dusigura muri Bisigura Iki, turabatumiriye kuyadusangiza mubicishije ku nomero ya Business Park. Murakoze, naho ubutaha.